Министерство обороны Украины продолжает сотрудничество с иностранными партнерами в подготовке отечественных специалистов. Инструкторы канадской миссии «Юнифайр» проводят семинары с преподавателями и курсантами военной академии Одессы. Девятая ротация канадской миссии «Юнифайр» в составе 60 инструкторов прибыла в апреле и будет работать до октября. Участники преподавательского семинара обсуждают методическую и материально-техническую базу внедрения нескольких учебных курсов, разработанных военной академией Одессы. Попередні наші ротації тісно працювали з військовою академією над різними курсами, і ми продовжуємо цю гарну традицію. І ми сьогодні обговорювали різноманітні курси, які включають курс для капітанів з логістики і для майбутніх офіцерів, офіцерів з логістики. І сьогодні обговорили можливості для планування цього курсу. Канадская сторона интересовалась опытом украинских военных, приобретенным за 6 лет боевых действий в Донбассе. Мы благодарны вам, оскільки нас дуже цікавить, як збройні сили України, силові структури борються з агресією, як проводять операції в зоні операції об'єднаних сил. Адже у вас дуже багато бойового досвіду, і ми хочемо вивчити ці бойові уроки. І нас дуже цікавлять багато тем в рамках гібридної війни. На протяжении 5 лет работы канадской миссии в Украине обучение прошли более 17 тысяч наших военнослужащих. Проект рассчитан до конца 2022 года. Руководство военной академии намерено использовать материалы семинаров для самостоятельной подготовки своих инструкторов.